Allô tout le monde, j'espère que vous passez un très très beau jeudi, puis merci d'être là à distance, évidemment, dans le cadre de Je m'oriente en live avec Jeunes Explos. Donc pour ceux et celles qui connaissent un petit peu moins Jeunes Explos, c'est très simple et c'est un très bel organisme en gros qui offre des stages d'un jour à des jeunes, à des élèves, des étudiants, qui leur donne des informations sur des choix de carrière également, donc qui accompagne vraiment la jeunesse vers le monde professionnel. Et c'est ce qu'on fait également aujourd'hui avec les webinaires, avec les lives. Je m'appelle Thomas Bourgault, je suis animateur à Weekend Radio à Québec, à Montréal également. Très content, très heureux vraiment d'être l'animateur des capsules web et des webinaires Jeunes Explos comme celui d'aujourd'hui qui dure jusqu'à 13h15. Donc ça passe très très vite. Si jamais vous avez des questions également pour notre expert aujourd'hui, Samuel, gâtez-vous. Il n'y a pas de questions niaiseuses. Au contraire, vous pouvez les écrire en commentaire dans le live Facebook. Moi, je fais le relais avec Samuel qui est avec moi, qui est également dans le cadre aussi de cette semaine des transports en partenariat avec le ministère des Transports, qui est mécanicien et également chef des opérations par intérim, Samuel Marin-Rodriguez. Merci d'être là, Samuel. On a dit Ben qu'on allait bonjour. se... Bonjour, on a dit qu'on allait se tutoyer encore une fois Oui, on peut se aujourd'hui. tutoyer à votre problème. Ça fait plus jeune, puis t'es jeune, puis moi aussi, fait que On pourquoi l'est pas? encore, oui, pourquoi pas. Encore, on en profite, ça s'en vient, on en profite. Moi, je Ben veux oui. savoir, toi, pourquoi c'était important personnellement de participer aujourd'hui puis de parler de ton domaine, de ton métier dans le cadre de Je m'oriente en live avec Jeunes Explos? Mais écoute, ce qui est important, justement, c'est amener les jeunes à, qui comprennent que quand ils vont décider de choisir un métier, c'est ça qui va les aider à aller vers l'avenir. Donc, présentement, tu sais, je reçois les jeunes, les nouveaux qui rentrent au garage, c'est moi qui les reçois, c'est moi qui fais leur intégration. Puis je me suis rendu compte que oui, ils ont fait leur DEP, oui, tu sais, ils sont prêts pour aller vers le marché du travail, mais ils n'ont pas encore ce petit clic qui leur donne la confiance en soi pour vraiment se présenter puis foncer dans leur métier. Fait que moi, pendant 3 semaines, je m'engage à les suivre, puis à leur donner un peu de formation, puis les aider à vraiment prendre l'expérience, puis à amener leur métier à un autre niveau. Fait que, tu sais, je pense que Jeunes Explos, c'est ce qu'ils font, c'est ce que vous faites. Puis surtout quand vous faites des stages un jour, je pense que vous amenez les jeunes à vraiment voir si, premièrement, est-ce qu'ils aiment le métier? Est-ce que c'est quelque chose qui va les amener à se développer? Puis sinon, ben écoute, il y a d'autres stages aussi qui peuvent se faire. Fait que oui, je pense que c'est une bonne chose d'aller vers ça, oui. Et là, bon, tu es chef des opérations par intérim, Par intérim, oui. mécanicien également. C'est Mécanicien de quand même profession, oui. mécanicien de profession, le chef des opérations. Je veux savoir, Chef d'équipe dis-moi, aussi, répartiteur, chef d'équipe aussi. quand même, tu as plusieurs chapeaux, là, vraiment, puis tu travailles beaucoup. Je veux savoir ta journée typique, ta semaine typique. Moi, je pense que ça doit tellement être diversifié, mais en gros, qu'est-ce que tu fais dans une journée? Puis est-ce que les journées se suivent, mais se ressemblent pas nécessairement? Mais je te dirais qu'en tant que mécanicien, ça c'est la base de n'importe quel mécanicien. Je veux dire, on répare des véhicules, on fait des inspections. Ici, au centre de gestion d'équipement roulant, on fait surtout de la maintenance automobile, de camions aussi. L'avantage qu'on a, moi je suis présentement au Cégep Anjou, à Montréal. Puis l'avantage qu'on a à Anjou, c'est qu'on peut diviser les deux sections. Ça veut dire qu'on a une section de mécanique lourde, puis on a une autre section, c'est de la mécanique de véhicules légers. Moi, présentement, je m'occupe de la mécanique léger, ça veut dire que j'ai un DEP en mécanique automobile. Puis je m'occupe vraiment de faire la maintenance des véhicules gouvernementaux, que ce soit un petit Nissan Sentra jusqu'à mon Dieu, jusqu'à un F-150 en passant par un Sprinter. C'est vraiment une grande gamme de véhicules qu'on a. Donc, en tant que mécanicien, c'est sûr, c'est de la maintenance. C'est du diagnostic. Euh, c'est ça, vraiment de la base d'un mécanicien. Quand on parle d'un répartiteur, ce que je m'occupe le plus souvent, ça devient un chef d'équipe. Dans le fond, on guide les mécaniciens, comme je te disais, les moins expérimentés, on les aide, on les conseille. J'ai quand même bientôt 20 ans d'expérience en tant que mécanicien, donc c'est la facilité là d'aller chercher l'information puis de leur fournir l'information aussi à ces jeunes-là. Euh, Ça crée de la relève qui est spécialisée, ça crée de la relève qui est expérimentée, puis on va chercher une expertise qui dépasse l'attente des manufacturiers parce que on fait des travaux qui sont hors contexte. Je veux dire, on a vraiment de l'équipement de la machinerie spécialisée. C'est de l'équipement que vraiment, le prototype, c'est juste le Cégep
utilisent ces machineries-là, fait que c'est spécialisé. Donc, notre expertise devient vraiment nécessaire là, au fonctionnement de. Donc, moi, en tant que répartiteur, je gère ça, je gère les travaux, je donne les travaux aux mécaniciens. Je leur explique un peu le fonctionnement, puis c'est ça, ça c'est en tant que répartiteur. Comme chef des opérations par intérim, un chef d'opération, présentement, je suis là pour une semaine parce que mon boss, si on veut, il a pris des vacances. Fait que lui, qu'est-ce qu'il va faire? C'est qu'il va vraiment gérer la flotte de Montréal, Montréal-Ouest, qui est l'atelier Turcot. C'est vraiment de la gestion d'atelier. L'avantage que j'ai eu selon moi, l'avantage que j'ai eu à réussir à avoir l'intérim en tant que gestionnaire, c'est que dans mon cheminement personnel de mécanicien, tu sais, tu commences comme mécanicien, tu es dans un garage, tu fais de la mécanique, tu commences par faire des pneus comme n'importe quel bon mécanicien qui se respecte. J'ai eu l'avantage d'avoir un garage, peut-être propriétaire d'un garage, donc à ce moment-là, j'ai pris de l'expérience en gestion, j'ai pris de l'expérience en gestion d'employés aussi. Fait que tout ce bagage-là fait en sorte qu'aujourd'hui, tu es en mesure de répondre aux normes puis de répondre à certaines questions qu'un mécanicien qui aurait juste fait de la mécanique n'aurait pas pu avoir, là. Fait que c'est ça. Et T'as le mécanicien, tu as le répartiteur, puis tu as le chef des opérations. ça suit, avec ce que tu me dis, j'imagine que dans le cadre de ton travail, on parle chef des opérations, qui était une formation mécanicien, tout ça. Moi, j'imagine que le travail d'équipe, dans le cadre de ton domaine, de ton emploi, ça prend beaucoup de place. J'imagine qu'il y a beaucoup de travail d'équipe. Je pense que c'est le plus important, surtout dans un organisme comme le CEGER, le travail d'équipe est très important parce que tout dépend de ce que l'ensemble va faire. Je veux dire, si ton mécanicien, en tant que répartiteur chez des équipes, si un des mécaniciens rentre puis il n'est pas dans les capacités de faire le travail, ça va avoir un impact direct sur l'opération. Donc là, en tant que répartiteur, c'est un devoir de m'assurer que les gars, ils ont le sourire quand ils rentrent travailler, ce qui est très important. Puis, qui font le travail selon les normes du manufacturier. À ce moment-là, tu le sais que le déroulement se fait bien, le service à la population est donné, puis par la suite, ben, le chef des opérations il est content de voir que le roulement s'effectue. Donc oui, le travail d'équipe est très important. Il faut s'aider, il faut s'entraider. Quand c'est des nouveaux qui rentrent, la plupart du temps, ça ne prend pas de temps que un mécanicien expérimenté va aller l'aider, va aller vers lui pour le conseiller, puis surtout l'amener, puis tu sais, l'intégrer dans la famille du cégep pour être sûr et certain qu'il va se sentir aimé, puis qu'il n'y aura pas ce sentiment d'être loin, de ne pas faire partie de la gang, dans le fond. Oui, Donc, le travail d'équipe est important. Puis justement, tu oui, as parlé du sourire des employés. Il faut qu'on oui, aime aller au travail, puis il faut en prendre soin. Puis je pense que absolument. Il faut toujours, toujours aimer aller. Écoute, je pense qu'en tant que, surtout les jeunes qui nous écoutent, là, ce qui est très important, c'est de. Oui, il y a des stages d'un jour, puis pourquoi que ça existe un stage d'un jour? C'est que oui, il y a l'information sur Internet, il y a l'information qu'on donne un petit peu partout, mais quand tu vas à l'emplacement de ton choix, que ce soit un garage de mécanique lourd, il faut que tu ailles goûter au terrain, il faut que tu te rendes compte de, tu sais, les odeurs d'un garage, comment que la structure est faite. Puis si ça donne un sentiment d'appartenance, écoute, c'est un signe, là. Tu viens de trouver quelque chose, puis il faut que tu l'écoutes, ça. Ce que tu entends, ce que tu as ressenti. Puis ça va donner une bonne idée de est-ce que je suis à ma place ou pas. Je puis pense tu que ça, vois, j'ai c'est très l'impression important. avec ce que tu dis, j'imagine que tu es clairement à ta place. Puis tu me disais juste avant le webinaire avec Jeunes Explos aujourd'hui, Samuel, que tu es mécanicien de formation, tu as eu un DEP, puis on parle des fois des mythes, des préjugés. Puis c'est intéressant ce que tu me dis. Moi, je pensais que c'était le cas également, qu'on avait encore ce préjugé-là quand on a un diplôme d'études professionnelles. Et mon Dieu, que tu as une avenue, puis si tu n'apprends pas, recommence du début. Là, tu es passé à chef des opérations aussi. Par intérim, Par oui, oui. intérim, mais quand même, ils t'ont fait confiance à toi également. J'aimerais ça que tu nous parles un peu de ton parcours, comment ça s'est fait la transition à chef des opérations également, puis que tu nous parles selon toi, de ce préjugé-là qu'on a vis-à-vis les DEP, alors que c'est quand même un diplôme d'études professionnelles aussi. Ben, c'est ça, c'est sûr. Le diplôme d'études professionnelles, on s'entend que tout de suite après, tu as le collégial, tout de suite après, tu as l'universitaire. Fait que on va tout le temps dire qu'un DEP, c'est comme le début on va dire les vrais mots. Quand tu fais un DEP, tu as l'impression que tu n'as pas fini tes études.
tu as l'impression que tu étais entre un début d'études puis tu n'as pas réussi à passer au prochain niveau. Écoute, c'est pas vrai. Quand tu fais un 2P, c'est un choix que tu fais avant tout. OK? Le choix que tu fais, c'est de suivre ton instinct puis d'accepter que c'est cette profession-là que tu veux puis c'est ça que tu aimes. Si tu acceptes ça puis que tu aimes ce que tu fais, les portes vont juste s'ouvrir devant toi. Il n'y aura pas rien d'autre. T'aimes ce que tu fais, fonce à ce que tu veux faire. Va chercher le plus grand nombre de connaissances que tu es capable d'aller chercher. Associe-toi avec du monde qui ont de l'expérience, puis demande-leur de te donner cette expérience-là. S'ils acceptent de le faire, toutes les portes vont s'ouvrir. Le reste va juste se faire par lui-même. Écoute, je suis sorti de l'école de mécanique. Je suis allé dans un garage de coin de rue qu'on appelle, mais c'est devenu un garage parce que je suis resté presque 13 ans dans ce garage-là. Puis écoute, moi, j'étais une personne extrêmement gênée au début quand je suis sorti de l'école. Écoute, ce que je fais là avec toi, oublie ça, j'aurais jamais été capable de le faire. Mais ce garage-là m'a donné les outils pour le faire. Ils m'ont fait faire des formations à l'interne. Ils m'ont ouvert les portes. J'ai l'avantage d'être trilingue, fait que oui, ça a aidé un peu, mais à socialiser, à m'ouvrir, tout ça, ça fait partie du fait que j'ai décidé de devenir mécanicien avant tout. C'est ce qui a fait en sorte que ça a ouvert la porte au reste. Puis là, aujourd'hui, je suis en mesure de dire que oui, si tu veux mettre comme aviseur technique puis faire du service à la clientèle, j'ai amplement les capacités de le faire parce que si- j'ai l'expérience parce que je l'ai vécu. Exactement. Donc oui, un DEP, c'est un diplôme professionnel, mais ça ne veut pas dire que toutes les portes sont fermées. Ça va dépendre de qu'est-ce que tu vas choisir de faire. Si tu choisis de foncer et d'aller de l'avant, tu vas voir toutes les portes vont s'ouvrir à toi, puis c'est sûr et certain. Et c'est exactement ça qu'il faut faire. Puis c'est très bien dit aussi d'oser des stages comme offrent les stages d'un jour à Jeunes Explos, d'aller cogner aux portes également. Puis si on ne demande pas, on n'aura pas aussi. Tu Non, sais, puis exactement. tu as surmonté la timidité que je vois pas du tout en ce moment, justement. Ah, mais Donc, c'est c'est gentil, merci. possible. Non, mais c'est possible de le faire vraiment. Oui, Moi c'est aussi, quand possible, oui. j'étais plus jeune, j'étais plus gêné, puis jamais je penserais que je ferais de la radio, de la télé. Donc, Non, c'est c'est ça. peu importe le domaine, c'est possible. Mais une Oui. chose que j'ai pas, je suis pas un gars manuel pas en tout. Moi, j'accroche mes cordes, je suis bien fier de moi parce que c'est le summum. J'imagine, ben, mécanicien de profession, j'ai l'impression qu'on n'a pas le choix, mais je veux savoir les outils dont tu te sers quotidiennement dans ton emploi. C'est mieux que ce soit mécanicien ou maintenant chef des opérations par intérim. Tu te sers de quels outils, que ce soit papier, crayon, ordinateur, mais j'imagine qu'il y en a d'autres, à mon avis. Tu te sers de Le- quoi comme outil dans tes celui journées? celui qu'on va servir le plus souvent dans les prochaines années, je te dirais que c'est le- ça serait le scanner, l'outil de diagnostic. Écoute, j'ai pas d'image avec moi. J'imagine si vous êtes dans la mécanique, vous savez de quoi je parle. Pourquoi je te dis que c'est un outil qui s'en vient de plus en plus, c'est que les véhicules, disons, il y a 10 ans, même je te dirais 15 ans, excuse-moi, aujourd'hui, ils ont beaucoup évolué côté technologique. Tu sais, on est rendu avec des véhicules hybrides. Bientôt, justement, le ministère des Transports est là-dessus avec le CEGER pour électrifier tous ces véhicules. Fait que c'est vraiment les véhicules ministériels vont devenir électrifiés d'ici 2026, si ma mémoire est bonne. Donc, c'est vraiment un outil de diagnostic qui va être très souvent utilisé. Écoute, si je te dis quelque chose d'aussi banal que de faire un changement d'huile, s'il y a 15 ans, tu m'aurais dit tu as besoin d'un scanner, d'un outil diagnostic pour dire à ton véhicule, j'ai fait mon changement d'huile, tu peux faire éteindre une lumière. Il y a 10-15 ans, je t'aurais dit, je pense pas que ça va arriver, mais aujourd'hui, ça arrive. Fait que c'est vraiment, les jeunes, si vous voulez vous spécialiser, c'est vraiment aller dans l'outil de diagnostic, mais avant de vous rendre là, dites-vous qu'il y a des étapes à respecter. Il faut continuer à changer des pneus, il faut continuer à faire des changements d'huile, puis éventuellement, ça va venir. Mais oui, euh, tout est possible. Mais oui. J'imagine que c'est un emploi également, que, tu sais, que ce soit mécanicien ou chef des opérations, on manque pas d'ouvrage, comme on dit en bon français, je veux dire, du transport. Il y aura toujours besoin de ça aussi. Toi, à ton avis, à vue de nez, là, je demande pas nécessairement des chiffres, mais dirais-tu qu'il y a un bon taux de placement? Tu sais, si on fait un DEP en mécanique ou si on, peu importe, que ce soit dans ton domaine, dans ton employeur précisément, ou peu importe, dirais-tu qu'il y a un bon taux de placement si on veut être mécanicien, par exemple, pour le ministère? Il y a un excellent taux de placement, puis ça va continuer à augmenter parce que le manque de main-d'œuvre est partout. Il est vraiment partout, puis surtout dans les travaux manuels. Je veux dire, si tu vas aujourd'hui, juste, là, je ne veux pas parler de salaire, mais juste
Le salaire d'aujourd'hui, il y a 10 ans, le travail manuel, le salaire a augmenté considérablement. Pourquoi? Ben, à cause du manque de main-d'œuvre. Puis du manque de main-d'œuvre qualifiée. Donc, si tu choisis de faire un DEP, que ce soit en mécanique ou autre, si tu choisis de le faire, assure-toi de bien apprendre puis de te spécialiser. Ça va faire en sorte que oui, tu vas aimer ce que tu fais, mais en même temps, ton salaire va être considérablement augmenté aussi. Parce que oui, il y a beaucoup de manque de main-d'œuvre. Juste te dire, dans le temps que j'étais propriétaire de garage, on avait beaucoup de misère à trouver des gens qualifiés. Pourquoi? Parce que justement, le désintérêt des jeunes pour aller vers un métier manuel. Puis quand tu oses le faire, mais écoute, vas-y, va faire ton stage. Si tu as un intérêt que t'as, vas-y, parce que oui, il y a beaucoup de jobs qui t'attendent. Puis écoute, demain matin, tu as un 2P, je te garantis, ça ne prendra pas de temps, puis tu vas te trouver un emploi, c'est sûr et certain. Exactement. Puis d'ailleurs, parlant des jeunes, là, s'il y en a qui ont des questions, n'hésitez pas à les écrire dans la boîte de commentaires là, sous le live Facebook. Je fais le lien avec Samuel aujourd'hui, qui est mécanicien de profession et chef des opérations par intérim. Euh, je sens ta passion quand tu parles de ton emploi, de ton parcours. Je veux savoir, selon toi, Samuel, qu'est-ce qu'il y a de plus valorisant dans le fait d'être mécanicien, par exemple, et chef des opérations par intérim? Toi, quand tu reviens chez vous, là, qu'est-ce qui te rend fier de ta job, comme on dit, puis qu'est-ce qui te donne hâte à revenir le lendemain? Tu sais, selon toi, c'est quoi qu'il y a de plus valorisant? Ben, c'est le fun que tu en parles parce que je te dirais que c'est le cégep qui fait en sorte que c'est valorisant. C'est vraiment le cégep en lien avec le ministère des Transports parce que, comme je te disais au début, en tant que mécanicien, oui, tu as l'impression que ta vie va tout le temps être de faire de la mécanique, satisfaire la clientèle, point, puis tu as un boss en haut de toi qui va dire, ben, fais ci, fais ça, fais ça. Moi, je l'ai vécu plusieurs années, oui, puis en plus, je suis devenu patron, fait que je l'ai vécu encore plus de l'autre côté de la médaille, si on veut. Mais du moment que je suis rentré au ministère des Transports, j'ai vu que l'évolution de ta carrière est beaucoup plus facile, beaucoup plus confortable, puis avec une aisance qui est vraiment fluide. Ça veut dire, tu rentres en tant que mécanicien, si tu as les capacités ou la volonté de devenir répartiteur, tu as l'opportunité de le faire, puis assez aisément. Tu as le temps pour l'apprendre, tu as le temps pour vraiment aller chercher l'information, la formation. Éventuellement, si tu aimes ça, automatiquement, tu arrives chez vous, écoute, tu sais que tu es capable de devenir répartiteur, tu le sais que tu as des capacités de le faire automatiquement, tu te sens bien, et puis tu veux revenir le lendemain parce que tu veux aller chercher la prochaine étape, Oui. parce que tu le sais qu'elle est ouverte, puis tu le sais qu'elle est disponible. Malgré que tu aies juste un simple 2P, c'est pas grave. C'est là, c'est atteignable, c'est juste à toi de décider, oui, OK, aujourd'hui, je veux le faire. J'ai les outils au CEGER, au ministère des Transports, j'ai les outils pour le faire. Donc, j'ai juste à user de ces outils pour avancer dans mon choix de carrière. Puis oui, c'est valorisant. Puis ça donne juste le goût de revenir travailler le lendemain, comme je te dis. C'est sûr et certain. Le moment, Samuel, où tu as su que tu étais sur ton X, que tu étais dans le bon domaine, c'était pendant ton DEP, justement, ou c'était quand tu as testé les premiers jours? Tu sais, c'est quoi le J'ai moment fait, ou un des moments où tu t'en rappelles, tu te dis, je suis vraiment à ma place, puis je suis écoute, content. je m'en rappellerai toute ma vie, OK? J'ai décidé, au début, je voulais faire, ça, je te le dis, je voulais faire informatique. Je m'en vais faire un stage d'un jour en informatique. Fait que là, ils nous assoient dans une classe, puis il y a comme une carte, si on veut, puis faut prendre des mesures. Fait que je suis là, je prends mes mesures, puis je regarde. Je te le dis, mon dos, il a barré. Mon dos, il a barré, puis j'étais comme ça. Puis là, j'ai fait, je me suis dit dans ma tête, bien sûr, dit, voir que je vais passer les prochains 40 ans de ma vie comme ça. J'ai dit non. Fait que là, j'ai su, en une seule journée, là, j'ai su que l'informatique, c'était pas fait pour moi, malgré que j'adore l'informatique. Fait que là, j'ai décidé de faire un. C'était pas vraiment un stage un jour, c'est vraiment, je me suis présenté à l'école des métiers. J'ai dit, écoute, je peux-tu visiter, je suis intéressé. Juste le fait de rentrer dans le garage, les odeurs qui sortaient de là. C'est là que je me suis dit, écoute, je suis à ma place, c'est sûr et certain que c'est ici. Puis j'ai fait, oui, c'est ça. C'est ça que je veux faire de ma vie. Puis c'est comme ça que ça a débuté. Puis regarde, je peux pas dire que je suis pas fier de mon parcours, là. Je veux dire, à cause d'une décision que j'ai prise dans le stage d'un jour,
Puis à partir de ce moment-là, je me suis dit, les portes sont ouvertes, je prends toutes les occasions, toutes les opportunités. Mais tout ça, ce cheminement-là a fait en sorte qu'aujourd'hui, ben, écoute, on est là puis on se parle quasiment 20 ans plus tard. Quand même, ça fait un bout. Fait que faut travailler, faut pas lâcher. Faut pas Faut savoir ce lâcher. qu'on n'aime pas aussi pour savoir Oui, ce qu'on aime. Mais ça prend, j'imagine, aussi certains traits, des qualités, pas nécessairement à avoir déjà, mais travailler, peaufiner quelques qualités, on va dire. Selon toi, c'est quoi les qualités que ça prend pour travailler dans le domaine du transport, que ce soit mécanicien, chef des opérations, peu importe. Tu sais, c'est quoi les qualités que tu conseilles aux jeunes de peaufiner puis de développer pour être bon, bonne puis heureux surtout? mais il faut être manuel, c'est sûr et certain. Tu l'as dit, toi, tu es zéro manuel, puis c'est tout à fait, c'est tout à fait correct. Mais oui, il faut avoir les mains assez agiles. Euh, Quand tu fais un métier, il faut être curieux. Mhm. Il faut être curieux de nature, il faut poser des questions. Comme tu l'as si bien dit, tu sais, il n'y a pas de questions, tu l'as dit avant l'entrevue, il n'y a pas de questions qui sont inutiles ou qui sont banales. Toutes les questions sont bonnes. Il faut les poser. Tu vas avoir une réponse, puis assimile la réponse. Euh, Garde ça en tête. Va chercher de l'information, prends de l'expérience. Mais oui, la curiosité, travail d'équipe, très important. Être capable de suivre des schémas électriques. Donc, il faut être visuel aussi. Fait que oui, c'est toutes des qualités qu'il faut aller chercher en tant que mécanicien. Oui, c'est sûr et certain. Et là, on a parlé des qualités. Tu sais, tu parles de ton parcours, c'est très inspirant, tu es heureux, puis tu as surmonté aussi des défis personnels, je ne veux pas dire des Oui, embûches, mais des défis, là, on parlait de la timidité, je pense que c'est quelque chose que tout le monde a un peu au oui, fond je pense que de oui. Oui, lui. oui. Je pense aussi. Ce serait quoi tes autres conseils pour les jeunes qui veulent soit être mécanicien, mécanicienne, chef des opérations, par exemple, ou n'importe quel emploi dans le domaine du transport, des transports, ce serait quoi tes conseils pour les jeunes qui nous regardent présentement, je m'oriente en live? Écoutez, les jeunes, vous, présentement, vous vous cherchez comme n'importe quel adolescent ou bientôt adulte. On se cherche. On veut savoir qu'est-ce qu'on va faire dans notre vie. On ne pense pas nécessairement, pour l'avoir vécu, on ne pense pas nécessairement dans 15-20 ans. Mais malheureusement, il faut se poser la question. Ou heureusement, je dirais aujourd'hui, il faut se poser la question. Euh, Faut vraiment, c'est un travail de soi-même, de s'asseoir puis dire, OK, oui, je suis jeune aujourd'hui, mais qu'est-ce que je veux faire plus tard? Puis c'est quoi mes intérêts? Il y a juste toi qui le sais, c'est quoi tes intérêts. Tu es le seul à le savoir. Si tu fais cette recherche-là intérieure, tu vas trouver quelque chose, que ce soit la moindre petite chose, explore ça. Va l'explorer, va chercher de l'information, va chercher, comme l'organisme ici, Jeune Explorateur, va chercher ça, pose des questions, va dans ton stage d'un jour. Euh, Inquiète-toi pas, tu vas l'avoir ta réponse. Ça va être un oui, ça va être un non, ça va être un peut-être, mais tu vas avoir au moins tu vas avoir avancé dans ton cheminement personnel. C'est très important de le faire. Oui. Et d'ailleurs, on parle d'avoir les réponses aussi. Si vous avez des questions pour Samuel, tout le monde qui nous regarde présentement. C'est en rediffusion éventuellement. C'est sur Internet, c'est jamais perdu. Mais si là, vous avez des questions, c'est encore le temps aussi. Moi, je mets ça évidemment en priorité. On a parlé du taux de placement aussi, mais j'ai envie de savoir parce que c'est un domaine qui m'est assez inconnu, bien moins que toi du moins. Moi, j'entends par exemple mécanique, transport, on dirait que j'ai l'impression que c'est plus masculin que féminin dans nos têtes, tu sais, alors que ça prend de la place pour tout le monde. Niveau parité, je parle juste autour de toi, par exemple, ce que tu vois, dirais-tu qu'il y a de plus en plus de femmes dans le domaine ou est-ce que c'est encore majoritairement des hommes, mais ça tend à changer un peu? Tu évaluerais ça comment de tes yeux à toi? C'est encore majoritairement des hommes, mais je te dirais qu'avec le virage technologique qu'on vit en ce moment, il y a beaucoup plus de diagnostic qui va se faire, il y a beaucoup moins de côté mécanique. Ce côté-là va attirer beaucoup plus de côté féminin parce que ça demande plus un côté technique qu'un côté manuel en ce cas-là. Fait que oui, pour l'instant, c'est vraiment un côté, c'est vraiment masculin en ce moment. C'est plus des gars que des filles, mais je suis convaincu qu'éventuellement, là, dans un futur très proche, il va y avoir un changement qui va se créer par rapport à ça. Et au niveau de l'horaire,
on a tous nos préférences. Il y en a qui aiment mieux travailler le soir. Il y en a ben moi, si j'aime la fin de semaine, travailler parce que ça me permet la semaine de me reposer un peu plus, d'être un peu à contre-courant. Niveau horaire, par exemple, ton emploi à toi ou tes emplois, parce que tu portes plusieurs chapeaux, ça ressemble à quoi? Est-ce que c'est que de la semaine? Est-ce que tu as quand même le luxe de pouvoir choisir un peu? C'est 9 à 5. Ça ressemble à quoi, toi, personnellement, ton Écoute, horaire? l'horaire au Cégère, ici, au Cégère Anjou, il est très intéressant. Donc, tu peux commencer à 7 heures puis finir à 2h45. Ce qui, écoute, t'imagines, là, mois de juin, il fait 25-26 degrés dehors. À 2h45, tu sors de ta job, tu t'en vas chez vous. Qu'est-ce que tu veux de plus? Non? Il y a du monde qui vont dire, mais moi, je me lance dans la piscine, puis ça finit là, je finis le reste de la journée dans la piscine. Tu peux le faire au Cégère parce que ton horaire te le permet. Ton horaire de soir, l'horaire de soir, si ma mémoire est bonne, c'est 2h45 à 9h45, 10h. Fait que oui, tu as un horaire de soir. Mais non, malheureusement, il n'y a pas d'horaire de fin de semaine. Ce qui est très intéressant au Cégère, c'est qu'ils font une grosse part de conciliation travail-famille. Donc, oui, le travail est important. Puis, tu sais, c'est une vague qui s'en vient aussi, hein. Je pense qu'on l'a tout remarqué. Cette vague-là de oui, le travail, c'est important. Oui, travailler 40 heures semaine, c'est bien. Mais il y a aussi le côté familial. Puis, tu sais, on veut tous vivre notre vie aussi en même temps sans que le travail prenne toute l'importance. Le cégep te permet de faire ça. Entre autres, le cégep te permet de te ramasser un fonds de pension en même temps. Fait que, tu sais, tout ça, tous ces avantages font en sorte que tu cherches une place où ce que le stress va être diminué de moitié comparé au privé. Puis ça, c'est une opinion personnelle, je peux me permettre de le dire parce que pour l'avoir vécu. Euh, puis tu cherches une place où ce que tu vas apprendre, une place où que tu vas avoir beaucoup de formation, une petite famille qui va t'accueillir, puis qui va te guider, de te donner tous les outils pour vraiment t'intégrer, puis de faire de toi une meilleure personne. C'est le Seigneur qui va te donner ça, c'est sûr et certain. Effectivement, puis il y a quand même plusieurs possibilités aussi, même s'il n'y a pas les fins de semaine. En général, je pense qu'on aime avoir notre samedi, dimanche en congé, fait que ça aussi, Ah, c'est une belle liberté également. je pense que oui. Si on veut s'appliquer, Samuel, par exemple, à l'emploi où tu travailles en ce moment, ou je sais pas, dans le domaine, tu recommandes quoi aux jeunes? Où est-ce qu'on peut aller chercher de l'information ou appliquer? Allez sur le site Internet d'Emploi Québec, de Transport Québec, ça s'appelle Emploi Carrière. Il y a un lien à cliquer. Écoute, il faut que tu pré-remplis un genre de formulaire qui va rester, c'est vraiment un compte que tu ouvres. Après ça, tu vas recevoir des notifications comme quoi qu'il y a des postes ouverts. Tu cliques sur la notification, tu veux postuler ta candidature, puis et voilà, la candidature va être envoyée. Puis à ce moment-là, il va y avoir une dotation, il va y avoir un registre qui va être créé par rapport à ça, on va pouvoir aller chercher les emplois recherchés. Oui, Donc, on peut aller trouver de l'information là. Puis il y a également de l'information disponible sur le site de Jeunes Explos, l'organisme, les réseaux sociaux. exactement. Également, même chose de ton côté, Samuel. Il reste quelques secondes. Il y a peu de questions aujourd'hui. Je dis toujours que ça veut dire que l'expert est concis et très clair également. Il y a moyen quand même de poser des questions encore. Mais en terminant, Samuel, je demande tout le temps à l'invité, à l'expert, si tu as quelque chose à ajouter en terminant, peut-être brièvement quelque chose qu'on n'a pas trop couvert ou juste simplement un mot de la fin. Fait que je te laisserai ce mot-ci justement pour terminer. Écoute, c'est simple, les jeunes, lâchez pas, allez chercher de l'information, amusez-vous, soyez heureux quand vous allez trouver votre emploi. Si vous êtes heureux, c'est ça qui est important. Mais oui, allez chercher de l'information. Faites confiance au monde qui ont de l'expérience. Puis foncez, vous allez voir, les portes sont ouvertes à vous. Que vous ayez un DEP, que vous ayez un diplôme universitaire, toutes les portes sont ouvertes si vous décidez de le faire. Mais faites-le. C'est très important. Faut le faire, faut faire les premiers pas. Et merci Samuel Morin-Rodriguez, qui est chef des opérations par intérim, mécanicien de formation également. Merci beaucoup, beaucoup pour ton temps. C'était très intéressant. Puis j'ai l'impression que j'ai Merci à vous de la passion. l'invitation. Ça fait plaisir n'importe quand. Fait que je te souhaite une belle journée, mon ami. Merci. Pareillement, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Bye.